Кӗвӗҫлеме паратӑр, ах, аттеҫӗм, аннеҫӗм, мана юта паратӑр. Тет те макӑрать. Пӗр куплетне кӑна кайран Унта нумайсем. Унта сӑмахсем нумай та, просто мелоди ку вӑл мӗнле? Да. А нумай шӑлка. Вӑл, вӑл, Бежуряк, Белебей, Ага. Вот ҫавӑнта. Западный, юго-западный, Приикский чуваши ҫав енчи. Сейчас. Едем бери, потом. Чьи идет второй куплет Асрамахай. Еденя пири, ҫемҫе кевешлеме памарӑ паратӑр. Ах, аттеҫӗм, аннеҫӗм, Мана юта паратӑр. Сылтан Уртан айтыцан. Пуччӑлле. Поклоняется пихильбан чухне. Да. Ман сылтӑм ураран тытсан, темскер сӑмахӗсем тухса кайнӑ, ӑна астумап ӗнтӗ. Чиенник. Ҫук, кунта Алгазинский. Она сӑмахне пирки, потом чи йывӑҫҫи таҫта инҫетре, манӑн пулас упӑшка питӗ пӗчӗкке аякран пурӑнмасть. По-моему, что-то такое. Вот прям куплет асра, так Она эсир можете мле хӑвӑрта мӗн туса, ытти кӗнекесенче илсе,